Les gens de l'eau, pourquoi les gens de l'eau? C'est vous, c'est moi, c'est tous ceux qui sont blessés par la vie en ville, le vacarme de la ville, les attentats, les terroristes, loin de la nature, où tout est réglementé, où tout est... on n'est pas libre, et qui reviennent à la nature et qui fraternisent avec les arbres. On a parlé de ce recueil beaucoup comme étant un recueil écologique. Peut-être, je ne sais pas, peut-être je suis écologiste sans le savoir. Pleure comme si la rivière est entrée en toi, disent les gens de l'eau. Laisse ta voix derrière toi pour t'écouter par temps de pluie. Les gens de l'eau ont leur code pris au premier saule. Ils parlent la bouche remplie d'abeilles. Le caillou blanc sur la langue signe la paix. Les gens de l'eau dans leur vieille vieillesse se laissent escalader par les jeunes pousses. Le chemin partira sans eux. Le feu grandira sans eux. Le feu grandira seul. Assis sur les cendres des braises, les vieux de vieillesse soufflent sur les nuages étrangers. Ceux qui retombent sur leurs pieds appelés brouillards bienveillants. Les femmes des gens de l'eau dessinent leur visage de nuit avec la suie de leur marmite. Trèfle à quatre feuilles leur empreinte sur les reins de l'homme qui dort à plat ventre sur sa fatigue. Y a-t-il d'autres mers de l'autre côté de l'horizon, se demandent les mères à chaque crépuscule. Et sortent-elles leurs murs après la pluie? Leur feu transi fait-il bouillir leur marmite? Les femmes des gens de l'eau donnent à manger dans leurs mains aux tigres, mais chassent à coups de bâton la fourmi sous l'oreiller. Les nuages qui pleurent par beau temps sont leur ombre inversée, leur noir arc-en-ciel. Ce sont eux qui marient la huppe avec le lézard, l'ange avec la mésange, lui qui s'affale sur leur seuil, au coup du feu du chasseur, avec un accroc au cœur. Faute de miroir, les femmes de gens de l'eau ne savent pas qu'elles sont femmes. L'herbe arrachée de la main gauche les imprègne de sa soumission. Elles tissent des murs autour de l'orange quand l'homme va à la chasse. Coupent le fil avec leurs dents. L'antilope sur l'épaule de l'homme n'est pas un gibier, mais une épouse pourtant d'indigence et de désillusion. Armé de sa rage, l'homme chasse pour entendre ses déflagrations trouer le ciel, pour faire pleuvoir et donner à boire à son maïs. Assieds-toi sur ce caillou et observe les semelles du jujubier, lui dit sa femme. Elles ne doivent rien au forgeron. Inusables les sabots des morts qui marchent sous terre sans se déplacer. Pas de chaussures qui traînent derrière soi lorsqu'on décide de s'en aller, mais l'écho d'une voix qui lézarde les murs. Les femmes des gens de l'eau donnent le pain d'orge au cheval, les graines du canari à l'homme qui a ouvert la cage. Qu'il meure si telle est la volonté de l'oiseau parti sans réfléchir. La veuve sait comment assouplir le mort pour l'introduire dans la terre sans casser ses os. Les gens de l'eau enterrent leurs morts derrière la cascade. Leurs appels transmis par l'eau criarde, ils ne doivent rien à personne. Seule l'eau qui marche à grande enjambée sait laver les souffrances, disent-ils. Il y a un dernier poème.
Je t'écris parce que tu ne sais pas lire, que tu récites sans te tromper l'alphabet de la peur, que tu reconnais au toucher l'herbe nourricière, au flair la source en amont du filet d'eau. Je t'écris pour te dire mon manque de ta main sur le ventre blanc du bouleau et de ton désarroi quand pâlit le maïs. Je t'écris sans écrire. Les passants piétinent ce que j'écris. Mes consonnes ont la peau rêche. Mes voyelles sont nues. Je t'écris pour éteindre le feu qui dévore mes doigts dès qu'il touche ton nom. Merci.